Y pues ya de este lado, ya hay pues más aguacate, todo esto ya es puro aguacate. Esto ya es espaldas del cerro pues. Pero siento que ya tomé una ruta que ya no era. Ya me regreso, porque siento que para acá ya no es. Y pues así es como se ve acá arriba. Hace ratito fui para allá, para aquel lado. Y estoy viendo que atrás del cerro, o sea, por la parte de atrás, ya es puro aguacate, la neta. Ya pinos ya no hay. Puro aguacate. Y pues si van a venir aquí, recuerden que no pueden ni venir a cazar, ni venir a agarrar las plantas. No se las pueden llevar a su casa, pues. Las plantas se tienen que quedar aquí en el cerro.